Þúfana hana. Ég ætla að labba hérna að rjúpu í bæli. Fæla hann upp. Sjá hvað hann treystir á fellitinn sinn. Liggur hér í bæli. Nú fer hún að fara. Þá fer hún. Treystir alveg á fellitinn. Feit og falleg. Þetta hleypur hún. Þetta er góðu bæli hérna. Falleg. Það hljópa hún. Og svo flygur hún. Satt hér. Ha ha.